Halo guys. Hai teman-teman, aku mau ke toko mainan ya. Kamu mau ikut enggak? Guys, di video ini aku mau ke toko mainan. Mau beli mainan apa? Mau beli mainan slime. Slime aja. Iya, Kalau slime ada unboxing nggak? ada. Ada. Udah, tunggu dulu ya teman-teman. Aku lagi di jalan. Iya guys. Ayo, Mus. Nah, mainan apa? Mau mainan apa? Ini aja. Dikembal. Mau itu? Apa? Ambil apa lagi? Ini aja. Jadi belinya apa tadi? Tadi aku beli mainan Bu. Mainan apa itu namanya? Ini tembakan. Tembak-tembakan. Terus apa? Mari kita unboxing. Unboxing kawan. Unboxing mah. Unboxing. Unboxing sama sini dibuka dulu. Yeay. Awas adek, disetrika mundur. Mari kita buka. Bukanya gimana nih? Buka bareng-bareng. Nah, ini mainannya. Wow, ini ada apanya ini? Nah, ini mainannya dibuka. Ya, Ini dimasukin dulu ya teman-teman. gitu. 1, terus Dua, 2, terus tiga. 3 yang atas. Gimana? Nah, didorong. Terus ini mana mama lihat. Ini dipegang. Ditarik gini. Nah, tembak. Duar, katanya putar lagi dipasang lagi. Dah, ini ya ditarik dulu. Yang ini ditarik dulu. Wah. Sampai kesukaan. Di videonya aku mau ke toko mainan, kamu ikut enggak?